Muito, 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 muito boa tarde, muito boa noite, muito bom dia, tudo cabo-verdiano. Nu sta li nes momento li ta faze es live, ki é mi ki sta faze, Voz di Povo, ki ki é mi ta representa. Nton, sta fla kada un di nhos li, si ki sta ta entra es live, nu sta ta ben fala un pouco sobre es preparason ki sta ta ben ten kel grandi manifestason ki más ben organizadu ki kel primeru manifestason ki kontese. Gentis, nhos ba ta entra, nhos ba ta entra, ba ta konvida algen. Nhos ba ta entra, gentis, ba ta entra, nhos ba ta entra. Nhos ba ta entra, nhos ba ta konvida algen, konvida algen, gentis, nhos ba ta entra. Nhos ba ta entra, konvida algen. Nu kre oi algen ta entra porque é un preparason pa es greve ki nu tene, ki é un greve muito importante. Nhos ba ta entra, gente, nhos ba ta entra, ba ta entra. Konvida algen, ba ta tag nomi di algen. Nhos ba ta skrebe nomi di algen, nhos ba ta txoma minis, txoma minis, txoma minis, gente. Porque es greve li é di extremamente importante. Responsabilidade des greve é bo. Bo ki sa ta odja es live, bo é responsável des greve. Bo ki sa ta sufri, bo ki sa ta ser desvalorizadu, bo ki sa ser escravatizadu, bo ki sa ser robadu na alfândega di Cabo Verde ku presus izajeradu, ku splorason, ku mentiras, ku promesas, ku trukis, tudu na alfândega ki anos nu ta fika tudu frustradu, traumatizadu i ta pô-nu ti ta disgosta di manda kuza pa nos téra pa nu ajuda nos família. I isu ta dimostra ki abo é responsável di es movimentu ki sa ta kontise, ki é grevi sobri taxas abuzivas ki alfândega di Kabu Verdi ta lonba na imigranti. Nhos txoma minis, konpartilha. Nhos ba ta txoma minis, ba ta txoma minis pa nem pode fala midjor, porque imigranti sa ta labanta. Vou dja sta labantadu, luz verdi dja dadu, nton gosi ta dipende so di nos. Dja nu kumesa ntende ki di faktu nos djuntadu nos é más forti, nos djuntadu nu ten más kapasidadi, nos djuntadu nu tene más puder. Kaba ten un koza ki é inpurtanti, ki é nos é indipendenti. Anos nu ta vive tudu na país separadu, ma ku un só korpu i un só alma, ki é spiritu kabuverdianu. Nos nu kre ser patriota, nos nu kre ser nasionalista, nos nu kre ser kel Kabu Verdi di nos mai, di nos pai, di nos avó, di nos bizavó, di nos tetravó. Kel Kabu Verdi unidu, kel Kabu Verdi saudável, kel Kabu Verdi di amor, di morabeza, kel Kabu Verdi ki óra ku mata un porku, kel otu ta kume, óra ku sa ta da un beton, tudu mon ta ba djuntau. Nos nu kre manti kel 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 vizon ki Kabu Verdi foi dizenhadu, ki Amílcar Cabral fla as crianças são as flores da revolução, ki nos fidju na diáspora ta ser kel fidju kabuverdianu, ki un menti kabuverdianu, ku un kultura kabuverdianu, ku un nasionalismu kabuverdianu, ku un patriotismu kabuverdianu, ki nos fidju ki ta nase na diáspora ta ten oportunidadi di ser kabuverdianu. Má kel-li kada un di nos é responsável, gentis. É nos ki é responsável di nos fidju. É nos ki é responsável di diáspora. É nos ki é responsável di nos kaza. É nos ki é responsável di iliteridadi, di jenétika kabuverdiana fora di Kabu Verdi. Porque nos, nos é un Kabu Verdi doblu di populason ki ten na Kabu Verdi. Nhos tene sentidu? Nton, kuzê ki nu sta faze? Bo ki sta ta odja es live, bo é responsável di bu fidju. Ka bu ser un pai iguista. Ka bu pasa bola, kel lumi kenti pa bu fidju, bu netu, bu bisnetu. Purki bu fidju, bu netu, bus bisnetu ka ta ser kabuverdianu. E ta perde orijen, e ta fika ma un barku na mar sen lemi. E ta fla el é merkanu, el é fransês, el é italianu, el é alemon, el é olandês, ma se sangi ki ta kóre na veia é kabuverdianu. Bo ki é pai, bo ki é mai, kuzê ku sta ta spera di bu rabenta? Kuzê ku sta spera di bu fidju, di bu netus, di bu bisnetu? Si inda nu sta vivu pa nu odja-s, nu tene responsabilidadi na mon. Deus tene-nu pa nu goberna nos família i tanbê. fora di Kabu Verdi pa nu leba kel Kabu Verdi na kurason di kada un fidju parida kabuverdianu ki ta nase na diáspora. É kel-li ki é kabuvernidadi. Kabuvernidadi ka sta na partidu, kabuvernidadi ka sta na relijion, kabuvernidadi ka sta na fanatismu. Kabuvernidadi sta plantadu dentu di kada un di nos. Nos é un kabuverdianu pamodi? Pamodi ki nos é un kabuverdianu? Pamodi nu ten un storial di nos avô, di nos bisavô, di nos tetravô, di un stória di Kabu Verdi. Nos nu konxe mar, nu konxe bentu, nu konxe buru, nu konxe baka, nu konxe fonti, nu konxe padja midju, nu konxe tudu kuza ki ten dentu di Kabu Verdi. Anos é un sô, nu ka ta pensa ma un xinês, nu ka ta pensa ma un fransês, nu ka ta pensa ma un olandês, nu ka ta pensa ma un merkanu, anos nu ta pensa sima un kabuverdianu. Nton, kel-la é un kultura, é un ábitu, é un kustumu. Nton, kuzê ki nu sta da nos fidju? Nton, es grevi ki sa ta ben ten, es manifestason kóntra alfândega, é luta di nos fidju ki nu sta na el. Txeu algen inda ka tene dimenson des li. Txeu algen sa ta odja manifestason ô prutestu ô grevi komu bidon. Nos vida é ka bidon, nos vida é ka material, nos vida é spiritu. Deus kloka-nu pa nu nase dentu di Kabu Verdi. Deus faze-nu nase na Kabu Verdi. Pamodi Deus ka pô-u nase na Xina? Pamodi Deus ka pô-u nase na Índia? Pô nos tudu nase dentu di un mésmu país. I Deus tra nos tudu di diáspora di un mésmu país pa nu vive fóra, pa nu ajuda nos família, pa nu ajuda nos povu. I u ki é inkrível, kuzê ki ka sta dexa-nu entra Kabu Verdi? Kel-li ki é kiston. Kuzê ki sta ta rabenta ku nos? Kuzê ki sta distruindu nos Kabu Verdi ki nu tene déntu di nos? Kuzê ki sta minguandu? Ha? Kuzê ki sta entristesenu? Ha? Imigranti Imigranti sta prezu spiritualmenti, imigranti sta prezu emosionalmenti, imigranti sta prezu mentalmenti. Usê pamodi? Pamodi amor ki nu ten pa Kabu Verdi. Si nu ka ten amor pa Kabu Verdi, nu ka ta toma nun inisiativa, nu ta larga Kabu Verdi bai di se manera, ma nu ka ta konsigi. Nu ka ta konsigi. É pur isu ki N ta fla kada un di nhos djentis, es grevi ki sa ta ben ten, é un grevi di tudu kabuverdianu é di no é nha pai morre na imigrason nha pai raforma nen é ka uza se raforma nton kel é un luta di disel kel é un luta di un monti kabuverdianu ki ben stranjeru ki nunka ba Kabu Verdi ki nunka ten un pulítika ki ta konektaba es ku Kabu Verdi ten txeu kabuverdianu ki sai txan polisi ni dja nhos diskulpan ten txeu kabuverdianu ki sai di Kabu Verdi Nhos obi, ten txeu kabuverdianu ki sai di Kabu Verdi ki nunka más poi pé na Kabu Verdi. Ses fidju ka ta papia kriolu, ka sabe di kriolu. Ses netu, pior. Nhos sabe pamodi? Pamodi ka tive pulítika di Kabu Verdi. Ka tive nada ki ta, ki ta, ki ta, ki ta liga kel povu ku nos povu, kel ki sai antis, ki faze-nu kaminhu. Txeu móre na stranjeru, nunka txiga Kabu Verdi. Ka ba Kabu Verdi nunka más. Djenti, nhos sabe kuzê ki é kel-li? Nos nu ka ta konsigi vive sen Kabu Verdi, pamodi es manifestason é manifestason di npudera família. Kual é objetivu des manifestason? En primeru di tudu é di mostra ki anos é un kabuverdianu. Nos nu ka pode tratadu komu un stranjeru na nos téra. Stranjeru ta tratadu komu un kabuverdianu anos nu ta tratadu komu un stranjeru. Kel-li é injustamenti, pa ka manda nada. I kes grupus ki ta manda bidon, kes, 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 kes kanpania normalmenti ki sta volta dis, es tudu, es esa maioria, ka tudu, maioria, mo Atlantic Ships a favor a guvernu. Es a favor a sistema ki ta mata nos família. Gosi li es kumesa ta poi bidon ta bai di grasa, ta paga 70 dóla bu bidon ta lebadu na kaza, tudu kuza, ma nos nu ka kre kel-li, gentis. Imigranti, anos nu ta vive na un mundu avansadu. Anos será ki nu ta kunpradu pa bidon tanbe? Kel-li é un pergunta ki N ta dexa nhos, imigranti. Será ki nu ta kunpradu pa bidon? Kabu, imigranti ka ten valor pa nada. Sima es faze, es poba algen Es paga tudu algen ki sa dibeba lus. Kantu es ganha ileison, lus pasa pa 37 pur sentu más karu. Nhos sa ta lenbra? Imigranti, ka bu bende bu fidju, ka bu bende sonhu di bu netu, ka bu bende spiritu di bu bisnetu kabuverdianu. É ka bidon, bidon é kumérsiu di pobri. Pamodi algen ki ten dinheru, ki ta pensa na futuru, ka ta nogosia ku bidon. E ta nogôsia ku kontentoris, e ta nogôsia ku enpreza, e ta nogôsia ku lojas grandi, ku mini merkadus, supermerkadus, ku kableireiras grandis, ku restaurantis grandis, ku otel grandis, ku loja pa tudu ilha di Kabu Verdi. Un algen xinês ten loja na tudu kantu dentru di Kabu Verdi, pamodi es ten kabesa. Pamodi nos povu kabuverdianu, nos sistema ka ten kabesa. Es es ta da stranjeru prioridadi na Kabu Verdi, es nos ki é stranjeru. Imigranti bira stranjeru, stranjeru bira nasional. É o mesmu sistema ki sta. Es manifestason li ki sa ta ben kontese des bes li, pamodi N ka sa ta, N ta ben organiza, N ten faze lives más kategóriku, ku kartazis, ku data, ku tudu kuza. Purki Manifestason é dia 23 na Fransa, na Paris y na Nice, y tanbê li na Merka sta fazedu. Agora sta ba ten na Holanda, sta ba ten na na Portugal, sta ta ba ten na otus país dentu di Europa ki sta so ta organizadu y na Kabu Verdi, na Fogo, ten ki ten manifestason pa luta di identidadi di un fidju pródigu ki sai di Kabu Verdi, ki ba djobe vida, ki kre leba vida, agua, kumida, kondisons pa família. Anos nu ka sa luta kontra guvernu. Anos nu sa ta luta pa nos fidju, pa nos netu i pa nos família ki sta na Kabu Verdi. Pamodi manda bidon, nhos odja li, xa-m fala ku nhos, nhos fla-m si sta sertu o sta eradu. Si sta sertu, nhos da dedu pa altura. Kabu Verdi duranti tudu anu di imigrason manda so bidon. Família enrikise ô família enpobrisi? Família pobrisi kada bês más. N sta sertu ô N sta eradu? Si N sta sertu, nhos da dedu pa altura, má si N sta eradu tanbê, nhos penaliza-m. Nhos fla-m ki N sta eradu. Gentis, duranti tudu storial di imigrason kabuverdiana, imigranti manda bidon, e bai más di ka sabe kantu milhons di bidon. Bidon enrikise família? Nau. Bidon enpobrese família. Bu sabe pamodi? Pamodi óra ku ta manda un bidon, e ka ten, e ka ten prujétu, e ka ten planifikason, e ka ten sustentabilidadi. Sustentabilidadi ta signifika óra ki bu manda un kuza pa Kabu Verdi, bu ka ten ki torna ripiti-l pa bu manda-l. Pamodi si bu kontinua ta manda, ta manda, ta manda, ta manda, e ka ten sustentabilidadi. Dia ku ka manda, ta paradu. Tudu kaza ta para, fómi, mizéria, pamodi imigranti ka sabe kuzê ki é sustentabilidadi. E pode sabe di leitura. Imigranti ka ta vive sustentabilidadi. Sustentabilidadi, imigranti, xa-m fala nhos kuzê li. Anos nu sa ta luta, pur izénplu, na kazu di mi, N sabe ki nha irmon gosta di kria limária. En vês di manda-l bidon, N ta manda-l 200 kontu, el ta kria limária, ta produzi limária. Na un períodu di dôs, três anu, el ta tene un txada di galinha. Nunka más el ka ta pidi-m dinheru. El ta fika un enprezáriu, patron di se kabésa. Agora nu ben odja di kuma algen ki ses gentis ten agrikultura, kuzê ki el ta faze? El ta fla si, Nau, para di. N sa ta ben faze un investimentu di 300 kontu ki é 3 mil dóla. 3 mil dóla la na Santa Cruz na nha pai ki ten horta. Kel horta si ta produziba i ta produziba 2 tanboru di midju ta pasa ta produzi 20 tanboru di midju pamodi dja metedu 300 kontu na produson di agrikultura. Kel ki é di família di piskador El ta fla kel piskador si, No, bu boti sa ta prisiza di más ikipamentu. Nton, kuzê ki N ta faze? N ta ben manda-u un duzentus kontu, duzentus kontu, bu ta paga-m el poku a poku. Nhos obi, bu ta paga-m el poku a poku. Kel duzentus kontu, el ta kunpra anzol, linha, fardas i, i, i gasolina, motor, e ta kunpra tudu ke ta mesti na 200 kontu. E ta ba mar, ó, kuza di mar, ku mala di pexi, na 200 kontu, ke 2000 i tal dóla, bu ta manda-l, aí el kuze ke ta faze? El dja ta piska más na meiu mar, el dja ta pega más pexi, pamodi el ta, el ta pode ten un jilera, arka grandi de konserva pexi, ki se mudjer ta bira pexera, ta bende pexi. El ta piska, el ta poi pexi na kaza, se mudjer ta bende pexi. En vez de dje da próximo, no, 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 na, na uns 5, 6 mês, dje ta tene dos arka, el ta tene más un bote. Dje ta da otu algen trabadju. É kel-li ki é sustentabilidadi. Agora nu ben odja, nu bai na kes família ki ka ten ki ka tene, pur izénplu, txon, ki ka tene kuza. Pur izénplu, N ta manda-l un 100 kontu, N ta fla si, bai la loja xinês, bu faze 60 kontu sô en konpra di kes produtus ki ta bende faxi, faxi, kes kuzas baratu. Faxi ku ta bende, ku ta poi frenti di bu kaza na bu zona, bu ta xinta la bu ta bende. N ta kridita ki na duranti un anu e ta tene un loja na se kaza, dja e ka ta poi na frenti di se kaza, e ka ta pol na rua, dja e ta tene loja dentu di se kaza. Kes algen ki ta bende toresma, familia di algen ki ta bende toresma, ta fla si, Xa-m fla un kuza li, N ka sa ben manda bidon pa ninhun kuza, N sa ta ben manda-u un 100 kontu, 1000 dóla. Kel 1000 dóla li ki N sa manda-u, kunpra liton, bu kunpra liton, bu kunpra rason di liton, bu, bu, bu serka un lugar, bu kumesa kria liton, ma kunpra dos o tres porku, bu mata, bu ta bende xorisu, bu ta bende karni, bu ta bende tosinhu, bu ta bende toresma, bu ta bende pé di porku, bu ta bende pon ku figu, bu ta bende tudu produtu, longisa, e ta bende tudu di kel dos porku ki e kunpra, e ta ta kria liton. Abo liton, óra ki ta pari, un porka ta pari as ves 12, 14 liton, 8 liton. Se tene, se, se kunpra 60 kontu di liton, Nhos obi, 60 kontu di liton na periudu di 2 anu, e tene liton ki ka ta kaba. Nton, nunka mas e ka ta pidi dinheru. Kel-li ki é sustentabilidadi. Bidon ka ta krese bidon, bidon ka ta pari bidon. Bu ta bende, bu ta manda família bidon, kaba bu ta torna ben manda-l otu bidon, kaba bu ta torna ben manda-l otu bidon, kaba bu ta torna ben manda-l otu bidon. Bu ta fika bo ta trabadja na stranjeru pa bu manda-l bidon. Nau! Kel-li é ka justu. Kel algen ki ta bende toresma dja el ta ten un ristoranti sô di karni porku. El ta bende karni sen sô kuzinhadu, ma karni karni fresku ki mésmu vizinhu ta kunpra. El ta el ta da ses fidju trabadju pa kuida di porku, pa alimenta porku, pa linpa txikeru, pa konstrui. Ker dizer, é sin ki ten vizon. Ken ki ta kria galinha? El ta ku 100 kontu el ta bai ta gasta, pur izénplu, un 70 kontu na pinton. Pinton na un mes, kantu pinton ke ta tene? Kantu ovu ke ta tene? Kela nunka mas u ka ta, e ka ta pidiu dinheru. E ta agradeseu pa restu di ses vida. Pamodi imigranti, imigranti ka soube pensa, imigranti ka foi orientadu. I nos governanti ta pidi sistema di Kabu Verdi, N ka ta papia des governu nau, na totalidadi, sistema ka tive politika di imigrason. Abo bu pode ka manda kar, po ten kar na Kabu Verdi, ma bu pode poi dinheru ki bu família na Kabu Verdi ta faze produson di produtu ki sta dentru di Kabu Verdi. Nha sa ta odja, dinheru inda e ta bai tra bidon. No, oh, oh, konselheru, mi ka sta pensa nem na dinheru ki ta tra bidon. Mi ka sta pensa inda na dinheru ki sta tra bidon. Ami sa ta falau, u ki sa ta falau ki é inkrivel, ki bidon ka ta pari bidon. Nhos obi li, gentis. Bidon ka ta pari bidon. Bidon é un matéria mortu. Kuzê ki ta bai na bidon? Sapatu, ropa, tuadja, lensol, monti koizas uzadu asvês, i rádius bedju, koizas ki ka ten un valor. Bu ta bai, bu ta bai stresa bu família, má si bu pô-l, bu da-l un postu di trabadju, envês di bu manda-l bidon, inxina-l mô ki é pa el piska. Piska, quer dizer, inxina-l faze pon. Un algen, pur izénplu, ta, bu ta oia un jóven di bu família, e ten jetu ku faze pon, bu ta fla si, N sta ta ben invisti na bo, pa bu faze un, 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 un fornu, pa bu faze un fornu, e ka ta saiu más di ki 50 kontu dentru di bu kaza, kel, ta saiu ménus di ki 30 kontu. Un fornu, ku 20 kontu ta faze un fornu. E ta faze un fornu, e ta pode produzi pon. I, imajina, bu ta manda-l 100 kontu, el ta faze un fornu di 30 kontu, 30 kontu ta da ti ta resta, ma 30 kontu, kel 70 kontu, el ta kunpra farinha, el ta kunpra tudu kes produtu, la el ta faze terapia di trabalhu i el sa ta ganha dinheru, i el sa inxina se fidju i el sa sustenta ses kaza, nunka más el ka ta pidi dinheru. Agora, kuzê ki bidon sa leba família? Gentis, nos nu ten ki pensa, imigranti torna família na parazita. Família ta spera kel fin di mês ó 5 en 5 bês ki barku ta bai pa leba bidon. Família ta fika paradu, bidon ta ben, e ta bende bidon. E ta torna fika paradu, algen ta debe-l, algen ka tene dinheru. Nton, kel grevi li é di stremamenti inpurtanti. Es manifestason sa ta ba bazia na grevi propi, pamodi grevi e ten ki ser jeral, é ka un grupinhu, kel otu grupinhu. Gosta na nha notisia li, nhos sabe ki i armazens sa fika vaziu, dja es kumesa ta ingana povu mo na kazu na Son Visenti, pamodi ses karga ta sai di grasa. Ago ki dia ki ki sistema di Kabu Verdi ta da-u kuza di grasa, é o memu ku lus ki es poi algen. di grasa pa vota na es, dispôs es da 37 pur sentu di aumentu di lus i agu. Kenha ki ta pode paga lus ku agu? Mó ki un koitadu ta paga lus ku agu? Bidon ka ta djuda-l paga, ma si e kria galinha, e kria patu, e kria kabra, e kria porku, e faze, e kunpra nogósius na xinês ô na undi ki ten, e faze se nogósiu, kel nogósiu ta djuda-l vive un vida saudável i kuida di se família. Ten un koza ki é inportanti, nu ka ta inxina nos família ser indipendenti. Nos nu kultiva un menti di dipendénsia di família di emigrason. Nhos ta ntende? Ami nha mai, imigranti ten ki muda es mentalidadi, é un idukason. Nha mai éra un duméstika na Kabu Verdi. Nha pai tra-l di trabadju, pô-l na kaza, nha pai ta trabadjaba na Noruega, kel bês dinheru éra txeu. Nha mai tudu mês tinha ses dinheru ta entraba nu nha kaza é fartu. Ami N kria fartu. Ami nhas gentis ka ten difikuldadi, gente. Mi sa ta faze live pa kenha ki ten difikuldadi. Ami nha, nha mai, nha mai ka ten, ami N ka ten nisisidadi di sta li. Nhas família ka ten difikuldadi, minha família ta vive dretu, sabi. Ami nha família ka ten difikuldadi, ami N ka sta li ta luta pa mi, N ka, N ka sta fala nen di mi na Merka, nau. N sa fala di nha família na Kabu Verdi. Ka tene nisisidadi nau, gentis. Ma N sta li ta luta pa koitadu. Ora ki bu poi un algen kria porku, e ta ranja dos, tres, kuatu algen trabadju pa kuida di porku, pa djuda-l bindi toresmu, pa frita, pa mata porku, tudu ta ganha. Ami sa ta pensa ku un vizon di futuru. I di li un anu, dos anu, kel kaza ta pode ten un sustentu sustentável. Sustentabilidadi ta ben di sustentu. Sustentu. Sustentabilidadi é un kontinuidadi di sustentu. I nos sistema é ka sustentável. Kabu Verdi é ka sustentável. Kabu Verdi ta dipende di apoiu internasional, di dívidas internasional. Kabu Verdi ka ta produzi nada. Nton nu iduka nos família. Nu iduka nos família kria nogósiu. Nu iduka nos família, nu ajuda nos família. Ka nu bidon ka ta kria nogósiu. Bidon, bu ta, bu ta ten prejuízu na nogósiu. Agora nu en odja li. Es fala di karu. Imigranti ka ten nisisidadi di ten karu na Kabu Verdi. Nhas fla si sta sertu ou sta eradu. Imigranti ta vive na ki país? Abo ki dia ki abo ta ten karu na un país, abo ta vive na otu país. É briu, é lokura. Imigranti sta dodu. Imigranti ka tene juiz. Bu ta poi un karu na Kabu Verdi, a non ser su ta ba Kabu Verdi 5 ves, 6 ves pa anu. Si bu ta ba Kabu Verdi 5 ves, 6 ves pa anu, o bu tene karu na Kabu Verdi ki é pa ba faze aluguer di karu, ki é pa faze negósiu, sin. Bu tene un kamion ki é pa karega areia pa faze negósiu, sin. Bu tene bonberu pa karega água pa pode bende, sin. Pa bu tene un karu di negósiu. Agora, pa bu tene un karu elétriku, pa bu tene un Mercedes, un BMW, karu di alta patenti, en vez di bu goza-l na stranjeru, bu ta pô-l la na Kabu Verdi, bu ta Kabu Verdi un vez pa anu, asvês dos vez, dos vez, dos anu, bu ta ba na dos anu, ta bai un vez. Pa konduzi bu karu pa 14 dia, ô 15 dia, ô 30 dia, ka ten nisisidadi. I kel taxa ki es poi, xa-m N splika nhos, kel taxa ki es poi abuziva, kel taxa di 230 kontu, nhos sabe pamodi? Nhos ka sabe pamodi? É pa kes imigranti ki ta manda karu pa ba bende, pa kaba imigranti ku nogósiu. Nhos sa ta odja un situason. Abo, si abo bu ta mandaba 10, 15 karu pa ba bende na Kabu Verdi, dja bu ka ta manda mas. Si bu sa ta manda karu pa ba aluga na Kabu Verdi, pa bu abri bu enpreza di aluga karu, dja bu ka ta manda mas. Kenha ki ta ba fika ta bende, por exemplo, abo kenha ki ta fika ta bende karu na Kabu Verdi é purtuges ki tene kontratu, ki ta bende Toyota, ki ta bende otus marka. Ker dizer, algen dentu di Kabu Verdi ta kunpra se karu na purtuges. En vez di bai di Merka ki ta bendedu más baratu. Un merkanu li bu ta kunpra un karu, pur izénplu, 2000 dóla, 200 kontu, bu ta bende-l un 700 kontu na Kabu Verdi, dja bu ganha más di dos bês riba del. Ha? Nhos tene sentidu? I bu ta manda karu di kondisons, pamodi pésa ta bai na barku. Kel algen ki sa ta bende karu ta poi un kau di bende di pesas di kel karu. Kel otu ta manda Honda, un algen pode fika ta manda Honda i Toyota, kel ki el me ki ta manda pesa no kazu di, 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 di reparason. Si kebra un kuza, ali ali, pur izénplu, N tene kel-li déntu di kaza, nha sa ta odja li, kel-li é un ladu di lus ki kebra. Kel-li dja, dja, kel-li dja ta txiga Kabu Verdi, bu ta txiga u ta pô-l, leba-l mekániku, kel mekániku ta ganha dinheru, el ta pô-el. Nton, kuzê ki ta signifika? Sustentabilidadi sta na produson lokal. Sustentabilidadi ku xinês ka pode, pamodi dia ki xinês abandona Kabu Verdi, ka, nhos ta odja mizéria ki Kabu Verdi ten. Nhos imajina si Kabu Verdi fika go ta pega loja di xinês. N ta da un izénplu, ka? Ko, deu un prubléma gravi, ki xinês ten ki sai di Kabu Verdi. Mo ki nhos ta kume? Ka ten kumérsiu. Pamodi xinês ki ta ku, abo ki dia ku ta ba poi algen pa kuida di alimentason di bu kaza stranhu? Abo kumida di algen é ka sustentu? Morada di algen, kaza di algen é ka morada? Múzika ki Inácio Gomes kanta, klaru, es es odja futuru di Kabu Verdi. Abo ki dia ki bu ta panha kuza más inpurtanti nos ser umanu é limentason. Abo bu ta panha alimentason, bu ta poi na mon di xinês, bu ta panha alfândega, bu ta poi na mon di xinês, bu ta panha tudu kumérsiu di, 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 di hotelaria, di hotéis dentu di Kabu Verdi, tudu na mon di eurupeu. Abo bu sa ta poi tudu rikéza, nos mar pa piska, pa kumunidadi europeia, tudu rikéza di Kabu Verdi, tudu intregadu na stranhu. Nton, anos imigranti, nos go nu ta dadu ku po na alfândega. Bu kre manda 10 karu ka ta pode manda. Si bu kre manda 20 karu ka ta pode manda. Pamodi dentu di kada karu pode manda monti nogósiu ki é pa es ba bende. Ma bu ka ta pode. Nhos sa ta odja? Pamodi na un karu, eli, na kumérsiu di un karu, mekâniku ta kume na el, batxapa ta kume na el, letisista ta kume na el, nhos ba ta odja, labador di karu ta kume na el, algen ki ta bende bateria ta kume na el, algen ki ta bende pineu ta kume na el, nhos sa ta odja, algen ki ta pinta ta kume na el. Nhos sa ta oia tudu kela i konbustivel ta kume nel. Algen ki ta ki ta faze nogósiu di ba fora, bai ku ben, ta kume nel. Nhos sa ta odja tudu algen na volta di kel un kamion ta kume un monti família. E ta panha areia, algen ki sa sobra areia ta kume nel. Algen ki sa poi pedra na kar ta kume nel. Algen pedreru sa ta kume nel pamodi kel pedra ta bai pa el konstrui kaza. Água na, ta, ki ta bendedu, algen ta bende água, água algen ta bebe, ta bende otu algen. É kel-li ki é sustentabilidadi. Bu ta poi boti, bu ta poi boti, bu ta poi barku na Kabu Verdi, bu ka ta, imigranti ka ta konsigi ten un barku di peska na Kabu Verdi. É inadmisível. Si anos é povu di mar, nu ka ta ten barku di mar ki fari di tera. É ka ta faz sentidu. Abo, nos é un povu di ilha. E peska di baleia ki traze imigrason a Amérika, ka? Peska di baleia ki traze imigrason a Amérika. Agora, modi ki stranjeru ba buska, buskanu la Kabu Verdi pa pode trazenu pa Amérika pa uma peska di baleia. Agora, agora na nos país, agora nu ka pode peska. Nha gente, eli, Kabu Verdi tene diretrizes tudu opozit. Pamodi si alfândegas di Kabu Verdi, si governantis di Kabu Verdi kria algu ku emigranti, es ta panha-s ta daba nos o mesmu direitu ku xinês. Kel es ka ta da-nu. Nhos se pamodi es ka ta da-nu o mesmu direitu ku xinês? Pamodi nos família ta pode vive independentimenti des. Pamodi fla imigranti manda un barku di peska pa Kabu Verdi. Manda un pa Maio, un pa Fogo, un pa Brava, un pa São Nicolau, un pa São Vicente, kada un di se ilha. 10 barku pesca, mas 9 barku pesca. Kantu família ta kume nel? Ah, kantu pexe ta ali? Na un barku ta trabadja, por exemplo, 15 piscador. Na kada ilha. Na 9 barku bu ta fazel, já põe 10 barku bu ta fazel vezes 15, 150 mão de obra ta trabalha na, na, na pesca naquele barco, naquele 10 barco. Agora não odja, digo, Kantu pexera ta ten na un barku? Pexera ka pode trabadja na un barku un pexera. Bo na un barku bu ta ten 4, 5 pexera, 6 pexera. Oia kantu familia ki ta kume na el. Ma barku bu ka pode ma si nen karu bu ka pode manda konta mas go barku. Kel é pa nhos odja un situason, gentis. Es grevi li é sériu, purki nos governantis, óras ki es ta ben pa stranjeru, es ta ben ku konbersa di, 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 di pasadu. Es ta ben fala duranti Covid. Nos nu ka meste sabe di Covid, nos nu vive Covid na Merka. Di géra di Rúsia, nos nu ka meste sabe. Géra di Rúsia sta pa la, e ka sta ku nos. Si es es ta inportaba ku povu ku géra di Rúsia, es ta fla, imigranti, antis di géra spludi, nhos manda tudu kuza pa Kabu Verdi. Djenti, si N sta sértu, nhos da-m ku dédu. Si N sta eradu, nhos faze-m si. Nhos obi li, si, si nos governantis, sistéma ta preokupaba ku Kabu Verdi, en plenu es géra di Rúsia, ta fla, djentis, duranti 2022, tudu emigranti ki kre intxi barku pa poi kontentoris pa manda koizas pa Kabu Verdi antis di kau ben fitxa di da prubléma, kumida, barku, kama di grasa, ka ten pagada. Guvernu ki ta pagaba so kel barku di bai ku ben. Barku bai ku ben, bon, es dinheru es tene txeu. Nhos odja, dispos mundu fitxa, bo esi Kabu Verdi ka ta kume. Algen ki ta, algen di ta, di Santa Cruz, di Somada ta manda monti trator pa agrikultura. Imajina kantu txon ki ta kultivadu. Ta mandadu mákina di sinalizason di água. Ten pekenas mákina di sinalizason di água. Água ta ten, bonberu ta ten, tudu ta ten dentru di Kabu Verdi. Ma es, es ka sa pensa kela. Es, es sa pensa pa nu manda bidon, pa nu manda karu ilétriku, pa nu manda karu novu. Bon, nu ta juda família. Ago, mo, ago kuzê ki karu ten a ver go ku família? Gente, es é doidu. Imigranti, es kre dodanu. Es es kre obriganu. Es ta skodje kuzê ki é pa nu poi na Kabu Verdi. Kel-li é inadmisível. Nhos ta ta obi, gentis? É inadmisível. Agora, un algen na Kabu Verdi ki ta disidi kuzê ki é pa manda pa Kabu Verdi. É inadmisível, nha gente. Imigranti. Kel-li é inadmisível. Kuzê ki nu ta ganha ku es? Kel-li é un pergunta ki N ta faze kada un di nhos li. Kuzê ki nu ta ganha ku Kabu Verdi? Ka ku família. Kuzê ki nu ta ganha? Nu ten pulítika di imigranti. Nu ten stratéjika, planifikason di nos fidju, nos netu, nos bisnetu. Nada nu ka ten. Di Kabu Verdi, nada imigranti ka ten. Imigranti ta pasa so féria, ku manda bidon. Imigranti ka ten nada. Eli, na 100% di imigranti, 1.2 milhon di imigranti, ka ta txiga 1% di imigranti ku investimentu na Kabu Verdi. Sabe pau? Pa faze kaza. Ka ta txiga 1%. 1% di 1.2 milhon é kantu ke ta da? Ke ta da 12 mil. Ha? Acho eu. N ka sen faze konta txeu nau. É, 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 kel é só pa nhos tene un noson. Ha? Kel é pa nhos tene un noson. Kantu imigranti ki ten kasa dentru di Kabu Verdi? I kaba kes imigranti jovens ki sa ta nase dentru di Kabu Verdi. Minis di 2000, minis di 2000 é ka nos. Nhos obi kuzê ki N sta fla nhos li, i governantis di Kabu Verdi. Kes minis di 2000 é ka, é ka nos di 70 i di 80 i di 90, nau. Nen di 90, mas sa ta poi 90 djuntu ku nos. Kes minis di 2000 li ka tene kabesa ku Kabu Verdi. Jovens di Kabu Verdi, tudu kre sai di Kabu Verdi, mas ka sa ta odja nada dentu di Kabu Verdi. Jovens sa paradu, mo maradu asi, ta spera pa bidon bai. Ano nu ka kre manda-s bidon. Nu kre ten fábrika dentu di Kabu Verdi. Nu kre ten enpreza dentu di Kabu Verdi. Nu kre ten indústria dentu di Kabu Verdi. Nu kre ten kumérsiu dentu di Kabu Verdi. Nu kre ten skóla i ospital. Tudu kel imigranti pode oferese Kabu Verdi. Pur izénplu, imigranti di Fogu. Sô imigranti di Fogu ta djunta ta panha kel ospital ki ten, kel porkaria di ospital ki ten la na Fogu la. El, si tudu kes imigranti poi kada un di es 500 dóla, kel ospital la ta bira na midjór ospital dentu di Kabu Verdi. Imajina kantu fidju di Fogu ki sta li na Mérka. Ha? I kaba sen fala kel go mákinas ki ta, ki ta, ki ta dadu, ki ta fazedu konhisimentu, ta fazedu konekson ku, ku ospital, trokas di kama ki ta ba botadu, kama novus, koltxon novu, tudu kuza. Fogu ka ten, ka, keli, kredu, nen nu ka ta konsigi imajina. Brava! Brava tudu família sa na, sa na Merka. Bu ta ba dentu di Brava, kau txan, vaziu, sen nada, ka ten trabadju. Ka ten movimentu, ka ten dinheru, ka ten nada. Bu ta ba dentu di mai, bu ta un rua interu, bu ta, bu ta anda na un rua interu ta pergunta joven, bu ta trabadja? Nau. Bo bu ta trabadja? Nau. Bu ta trabadja? Nau. Bu ta ba otu rua, bu ta trabadja? Nau. Bu ta trabadja? Nau. Bu ta trabadja? Nau. Bu ta ba São Nicolau, credo, jovem ta juga karta, juga ouro, juga ouril. Imigranti ka kre keli. Imigranti ka kre pa odja nos família ta djuga karta ku oru más na rua. Imigranti kre poi trabadju pa nos família. Pamodi xinês ka da trabadju. Nhos odja un kuza di imigranti. Xinês kabuverdianu, mi sa ta papiau na global. O porquê ki es grevi li debe ser total. Ka N ta tirmina na grevi propi. Nhos repara li, xinês ka kria indústria na Kabu Verdi. Xinês ka kria fábrika. Pamodi na un fábrika ta trabadja, por exemplo, 100 algen. Na un fábrika. Loja xinês ta trabadja kantu algen? Kantu es ta pagadu? Kantu óra ki es ta trabadja? Nhos sa ta odja, nhos sa ta odja un prejuízu. I óra ku ta produzi na Kabu Verdi, presu di produtu é más baratu. Por exemplo, di risiklajen, indústria di risiklajen, nu ten txeu lixu dentu Kabu Verdi, undi ki kes lixu ta bai? Imigranti pode faze kel, kel indústria la. Pamodi imigranti, nu ten imigranti di tudu tipu. Nu ten imigranti ki studa tudu ária. Nu ten imigranti, eli, si governus di Kabu Verdi era un governu intilijenti, el ta skeseba ses mo ki es ta txomadu arogánsia, es ta skeseba di arogánsia, di ser arogantis, di es fla si, Gentis, di faktu, úniku saída ki Kabu Verdi ten é ku imigranti. Si kre go, nu ka da-s ninhun otu txansi, ma nu dexa-s ku alfândega pa entra ku tudu produtu abertu duranti 5 anu sen paga ninhun izenson duranti 5 anu. Bu manda kel ki bu kre manda. Eli, nhos ta odjaba Kabu Verdi ta labantaba. Ago, mo ku ta labanta ku xinês? Mo ku ta labanta ku, ku, ku o turista? Abo, Kabu Verdi ka sta labanta, Kabu Verdi sa ta, sa ta funda kada vez mas. Gentis, N sta sertu o N sta eradu? Si N sta sertu, nhos da dedu pa altura. Ago, xa-m papia nhos un kuza li. Ora ku ta oia jogu di futebol, abo ta sta fora kanpu, ka? Kel algen ki sta dentu di kanpu, dispos na fin di jogu ta ben fla si, abo kel ora bu fazi mal, ma bu ta pasa bola la kel otu ladu, ma abo bu ta binha difendeba di, pa bo fora kanpu bu ten vizon. Algen, governantis dentu di Kabu Verdi ten ki intende pa nos ki sta fora kanpu, anos é un águia. Imigranti é un águia, nos nu tene un vizon anplu. Aes es tene vizon, es sta ta odja-nu na bidon. Anos nu sta ta odja nos governantis sta ta odja-nu na bidon pa bai na barku. Anos nu sta ta odja mundu dentu di Kabu Verdi, na undi ki kriansa ta ten midjor idukason, nos idosus ten midjor saúdi. Anos nu sta ta odja kel ki es ka sta konsigi odja, mas ka ta seta. Un kuza ki é inkrivel, i imigranti dja kansa Imigrantis sta stresadu ku situason di Kabu Verdi. Nu ka tinha nisisidadi staba li ta, ta, ta faze es vídiu li. Nu ka tinha nisisidadi. Anos é dos grãozinhu di, di, di téra dentu di mar. Anos é 560, aproximadamente 560 algen na Kabu Verdi. Nu ka tinha nisisidadi. Anos é 1.2 milhon. Anos na stranjeru nu sta stabilizadu. Ningen ka ta briga ku Fransa. Ka ten un kabuverdianu ki ta briga ku Fransa, ku Olanda, ku Inglatéra, ningen. Bu ka ta oja ninhun imigranti ta briga ku país na undi es sta. Bu ta oja nos tudu ta briga ku kuzê? Ku Kabu Pamodi es sa ta roba-nu. Es ka ten rispetu pa nos. Gentis, kuzê ki N sa ta fla nhos, fin di vídiu é baziadu go na grevi. I es grevi é un grevi di família, é ka un grevi di individual, é ka un grevi di enprezáriu, é ka un grevi di un algen ki ten skóla, ki ten dinheru más di kel otu, nau. É un grevi di família. Kuzê ki nu ta pidi kada un di nhos? Kartás sa ta ben sai más publisidadi sa ta ben sai koizas más forti ku mensajens mesmu idukativus, informativus, kuzê ki nhos debe faze, tudu algen pa konpartilha i tanbê nu ta ben poi fotu pa algen troka na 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 nhos fotu di profil pa nhos poi ka manda nada, ka manda nada, ka manda nada, tudu algen, ma pa nu faze-l ku un mentalidadi ivoluídu. I dispôs, manifestason sa ba kontise na Fransa dia 23, na Mérka dia 24. I kuzê ki ta kontise na Mérka é no memu lugar, la na Morabeza, ma informason ta ben dispôs, pamodi N ka sa ben da informason pa ben ripitidu. Pamodi nu sa ta spera marka óra, tudu pa sta tudu organizadu pa nu pode faze live, tudu pa pa kes konvidadu ben papia, pa ben anúnsia, pa nu trabadja en ekipa nos tudu, pamodi é ka mi. É ka mi nau. É ka mi. É ka mi nau. É nos tudu. Nton, ki nos tudu ta ben reúne djuntu. Nu ta ben traze es tema li, kes gentis di Fransa ta ben faze live, N ta konvidas pa es ben faze live na na CV Diáspora pa es ben anunsia grevi, ki é Asosiason Voz dos Emigrantes ki sta frenti la na Europa. Nhos sa ta odja li na Mérka tanbe es ta ben tanbe pa es ben papia. Ker dizer, é un família. Agora kuzê ki nu ta ki mi N ta pidi nhos, kel-li goi mi ki ta pidi nhos. Li ka ten li é ka asosiason nau, nen é ka nen é ka CV Diáspora, nen é ka ninhun kuza nau. Mi ki sa pidi nhos favor. Óra ki nhos ta ba manifestason, nhos leba nhos fidju, nhos mai, nhos pai, nhos amigu, nhos idozu, nhos difisienti, tudu algen pa bai pa manifestason. Kel-li mi ki ta pidi nhos, pamodi kes kriansas, óra ki un kriansa ta ba manifestason, ki ta ba odja kes mensajen ta sai na kriolu, na nos língua, nos spiritu kabuverdianu, la nu sa ta inkuti-s pamodi es sta prezenti ta vive-l. Anos nu ka ten kunhisimentu pa nu se mo ki un kriansa ta absorve, ta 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 absorve, mo ki ta fla absorve? Ta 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 absorve, absorve, nhos sabe kuzê ki N sta fla nhos, absorve, ta absorve, ta absorve, sin, i kriansa ta absorve mensajen más di ki algen grandi. Kel kriansa ki sta la, ami na kriansa, si ami é sin, É pamodi N ben ku algus di kriansas ti inda grandi sin. Si nu inkuti nos kriansas kel spiritu di rivolusionariu ki é un Kabu Verdi di nos tudu, un Kabu Verdi di nos familia, un imigranti konektadu ku Kabu Verdi, nos fidju ta studa ta ser dotor, mediku, e ka ta skese nunka mas di kes mumentu li i kel-li ta faze-l rigresa a se orijen, a prokura. É di li ki ta dizenvolve Kabu Verdi, é ka di Kabu Verdi pa li, pamodi Kabu Verdi ka ten nada di da stranjeru, nhos sabe kel-li, é sol ku mar. Kabu Verdi ka ta produzi nada. Kabu Verdi ta konsumidu. Nton, nos fidju ten ki prende tudu kel-li. Mi N ten ki ensina nha fidju, pa N pa nha fidju sirbi. Kabu Verdi ka ta produzi un papel ijiéniku. Kabu Verdi é un país riku, má ka tene produson. Ki ta goberna na Kabu Verdi é xinês. É o estranjeru ki ta goberna. Nos, nos pais, nu ten ki pasa nos fidju es mensajen pa es intende, pa N fla sin, nhos sabe pamodi ki nu sta na stranjeru? Nu sta na stranjeru pa nu djuda nos país, ma kua ora di txiga di ba djuda nu ka ta xadu entra. Nu ten ki papia ku nos fidju dentu di kaza kes li. Nu ten ki iduka nos fidju. Nu ten ki informa nos fidju di ses orijen, di se primu ki tene na Kabu Verdi sa sufri, di se tia ki sta na mizeria. Nhos sabe di ken irita propi, N fla N ka ta irita. Nu ten ki informa nos fidju kenha nos é. É ka dexa-s ba diskoteka, ba fuma padja, ba prostituison, vida boa na stranjeru, sapatilha Michael Jordan, keli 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 é ka nada, pamodi keli tudu algen ten asesu a el, mas pa u ser un kabuverdianu é ka tudu algen ki ta ser. Bu ten ki ten kel spiritu. I si txeu di nos ki ben di Kabu Verdi nen ka sa ta liga grevi ki fari nos fidju. Nu ten ki papia ku nos fidju. N ta fla nha fidju si, bu sabe ki N kunpra kel karu li? Karta, bu ta kunpra un karu ki ta bali, pur izénplu, 2000 dóla, bu ta paga na Kabu Verdi 4000 dóla pa bu tra kel karu, bu ta paga karu dos bês. Bu ten ki papia ku bu fidju kes asuntu li, bu sabe. Bu sabe ki txon na Kabu Verdi, se so stranjeru ta kunpra txon, kabuverdianu ka ta konsigi, imigranti ka ta konsigi ten otel, ka ta konsigi ten nada. Kel-li ki é pa nu fala ku nos fidju, é kel-li ki é grevi, pamodi nos fidju ta pode odja pa nos fidju tudu ta da studadu. Nha fidju é dotor. Kel otu é dotor, kel otu é advogadu, kel otu é enjenheru, kel otu é. Kada algen na se ária. Mininus ku kapasidadi, mora un merkanu. Nha fidju é merkanu, nha jenti. El ta pensa ma un merkanu. Ma óra ki mostra-l kel otu ladu di sel ki é kabuverdianu, el ka ta dexa fidju pasa fómi, el ka ta dexa se primu pasa fómi. Pamodi nu sta konekta-l. Ma si nu ka leba-s pa manifestason, si nu ka sai ku nos fidju, kel-la é un dizafiu. Un dizafiu. Un karker pai ki tene se fidju djuntu ki el dentu di Brockton, N ta fla tudu, N ka sen fla nomi di algen nau, ka bu bai bo so, leba bu mudjer, bu leba bu fidju. Sta sa sol kenti, ka ten txuba, ka ten jelu, ka ten snow. Na Fransa, ka dexa bu fidju na kaza. Na Europa, ka bu dexa bu fidju na kaza. Pega bu kria djuntu ku bo, pamodi pa el ku sa ta luta. Mo ku ta dexa bu fidju na kaza pa oa manifestason? Manifestason é pa bo? Manifestason é pa nos fidju. Pa es ten direitu, pa es ten kondisons. É nos é bidon. Ano, se abo, se abo bu sa ba manifestason, bo so, pa bu sa ta bai pamodi bu interesi di bidon. Bu ka sa ta pensa na bu fidju. Bu ka pudi dexa bu fidju na kaza. E ta ser un dumingu na Merka, é free. Bu ka ta paga nun tiston. Nada. Nu ta bai, otu, otu mininu ta enkontra ku otu mininu. Si mininu sta la, nu ta dal, nu ta dal mikrofoni pa el papia tanbe. Pa N faze-l pergunta, Abo, ki informason bu ten di Kabu Verdi? N ta poi mininu. Bu ten kuzê ki el ta fla-u? El ka ta fla-u nada. N ta fla-l si, Kabu Verdi, Kabu Verdi ki, xa, xa N fla-u un kuzê. Bu sabe ki na Kabu Verdi, ki dia ki foi indipendênsia di Kabu Verdi? N ta poi nha fidju. El ka sabe. El ka ten konekson ku Kabu Verdi. Ah! Nton, N ta faze-l pergunta, I modi ki é nómi di bu bizavó? É kel-li ki é pa nu pâpia ku nos fidju. Pur isu ki nu debe sta la en xeiu. Kes mininu ki sta la, óras ki nu faze-s pergunta, pamodi xa-m fla un kuza li, na kel ki sta ba ten déntu di bloku, ta ben ta pasa es informason li pa tudu algen ki sta ta bai na Europa tanbê, kes direson. Nhos poi mininu pâpia. Pamodi na bóka di mininu ten spiritu di Deus, ka ten manipulason. I dipôs un kuza, Cabral flaba, As crianças são as flores da revolução, a razão da nossa luta. Úniku ki faze Cabral ba luta é pa nova gerason. Será ki abo bu sa ta luta pa nova gerason ô bu sa ta luta pa bu, pa bu kabésa? N ta faze es pergunta. Bu sa luta pa bu fidju, pa bu netu, pa bu sangi ki ta ben nase, abo bu ta sta mortu? Ô bu sa ta luta pa bo bu kume tudu kes mangi ki bu planta pa bo kume-l mesmu, pa nase kel dia pa bo kume moku, pa bu fidju ben karega krus ki bo ki da-l? Governantis é ka kulpadu, kulpadu é nos. Sistema di Kabu Verdi é ka kulpadu, nos ki tene faka ku keju na mon, ku tornera na mon pa nu fitxa. Nos ki ten ki toma puder, é puder ekonómiku, kel es ka pode mexe nel. Ningen ka ta mexe na nha dinheru, ningen ka ta mexe na dinheru di kada un imigranti. Nos ki ta kontrola nos dinheru. I nos dinheru é di nos fidju, el ki ta erda-nu. Bu kre pa nos fidju erda Kabu Verdi ô bu kre pa nos fidju abandona Kabu Verdi? Kel é un pergunta ki N ta faze nhos. N fala ku nhos spiritual. U ki N tirmina live kel, kel é ka pulítika, kel é ka makukulujia. N fala nhos na spiritu. Bu kre pa bu fidju erda Kabu Verdi? Ô bu kre pa bu fidju erda Mérka? Ô pa erda Europa? Bu kre pa xinês ba ser prizidenti di Kabu Verdi futuramenti? Pa bu fidju ser di Mérka? Ô purtugês ô fransês? Ses fidju ta nase na Kabu Verdi, es es ta ba toma Kabu Verdi, es ta ser ministru, es ta ba ser diputadus, es ta ba ser tudu, povu ta fika tudu na mizéria. É kela ki nhos kre? Pamodi omen branku ka ta difende pretu. Omen branku nunka da pretu puder na kolonizason. Es tinha kapanga pretu pa skravatiza propi pretu. Bu kre pa bu fidju ka ba Kabu Verdi mas globalizason é kela ki sa ta ben kontese. Kabu Verdi é un mina di pitróliu. Kabu Verdi fladu ten mina di pitróliu na Kabu Verdi. Ten rekursus, rikezas na fundus di osianu di Kabu Verdi ki ka ta mexedu na el. Pamodi so mexedu na el kau bira kabesa baxu. Mas di ki Putin. Kabu Verdi ten rikeza ki nos nu ka sabe. Nu ta, eli na bedjis talvez nu ta ben odja kes kuza ta rebenta. Nton si nu ka konekta nos fidju ku Kabu Verdi, eli kuzê ki ba fazedu sufá la na Kabu Verdi? Sofá. Ha? Ki Merka ba interesa mete barku, submarinu, helikópteru, tudu na mar, entra mar na São Vicente, na São Pedro, Baía das Gatas, kamba na meio di mar, ninguém ka sabe kuzê ki es faze. Nhos ta atxa kuma é atoa? Nhos ta atxa ki kel é atoa? É só studu ki ten na fundu di mar. Subsolu di Kabu Verdi. Eli, nhos odja li. Senegal ten pitróliu. Nhos ta atxa ki Kabu, Kabu Verdi ku Senegal é kuazi mesmu. Kabu Verdi txoma Le Ile du Cabo Verde. Tu sais pourquoi pas? Ha? Pamodi kel zona. di coast, le coast africaine s'appelle Cabo Verde. Nhos sabe kel-li? Cabo Verde. Nous sommes la île du Cabo Verde. C'est la coste de Cabo Verde. De, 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 de África. África. Nhos sabe kel-li? Ten rikeza na Cabo Verde, é ka bidon. Cabo Verde é un puténsia mundial. Nos fidju ta ben odja-l i ta ben txora si nu ka poi pé na txon gósi. Si nu ka da nos fidju gósi, futuramenti nos fidju ta ben odja-l i e ka ta ten el i e ka ta disfruta del. Tudu praia di mar bendedu, tudu mar bendedu, tudu txon bendedu, tudu kuza bendedu, tudu di stranjeru. Nu ka pode tras di la mas, pamodi na skravati, na, na kolonizason, nu konsigi tras, mas fika la en termus di stratéjia di dinheru. Es sai en, en korpu, mas spiritu fika la. Nu fika ta, ku nos lingua português. Bu ka ten parlamentu apropriadu so português. Si pôdu tudu na kriolu, txeu kuzas ka ta pode dumina. Es ten dumíniu di lingua riba di nos. Es ten pensar di português riba di nos. Nhos sa ta odja? Na Áfrika ten pensar fransês, inglês, tudu. Abo ka ta papia un lingua sen bu pensa na kel orijen di kel lingua. Nu diskonekta, es diskonekta-nu. Nton, es manifestason é un manifestason ki tudu pais ten ki leba ses fidju, ses mudjeris, ses maridu, ses mai, ses pai, ses avó, duentis, duenti difisientis, si sta na karinhu roda, pô-l Bu da ba da-l un alegria pa la grita, e ta toma mikrofoni e ta papia. Nu meste difisienti pa ba papia, nu meste altismu pa ba papia, pa pa el fika kontenti. Un algen altismu, pamodi na Kabu e ka ten valor, li ten valor, li e ten kondisons, e ten proteson. Nos nu ten ki kuida di nos rasa. Nu dexa di fantuxada, gentis. Es manifestason ki nu sa ta ba faze da próxima vez li, e ten ki bai total. Tudu kabuverdianu ka ta fika na kaza ningen. Na kaza ka bu fika ningen. Bo ki sta na organizason, bo ki sa ta ba manifestason, bo ki sa ta odja es live, é la dia 23 na Fransa, di abril y la dia 24 na Merka ki sa kontise ma ta ba ta kontise ma no informason ta ben mas na Europa pamodi sa sai na Holanda e sa ta sai na, na, na Portugal gosi nu sa ta trabadjal ku antisidênsia ka nhos ben fla pamodi nhos ka tene informason y ka ten friu si bu ta ama bu fidju ka bu abandona bu fidju txeu algen ta prifiri ba odja un show di múzika di noiti si Suraia ben kau ta intxi. Nha se pamodi? Pamodi es é minis di 2000. Bu ka ta atxa algen di di 70 na kel show la. Minis di 2000 sta tudu diskonektadu ku Kabu Verdi. Nos ki tene inda kabesa, si algen di nos idadi inda ki sta pensa ma minis di 2000, nos ki tene kabesa, Nos ki tene keli, nos ki ten ki guenta. N ka sa kulpa minis di 2000 nau. N ka sa kulpa algen ki ka sta na manifestason ô ka sa abrasa es movimentu nau. Talvês inda e ka sta priparadu pa kel mumentu. Talvês e sa ta durmi, e ta atxa ki e sabe txeu ô e intilijenti. Nau, e sta, e, e ka, e ka sta, pamodi é un, we have to be willing for that. Bu ten ki ten un grasa, un kuza ki ta faze-u xinti kel kel konekson. Nos ki sta frenti des, des, des manifestason li, nhos ta atxa ki nu sta ganha algun dinheru? Nu sta perde, nu ka sta perde dinheru, pamodi nu ka ta fla perde, ma nu sta gasta dinheru pamodi é tenpu, é konduson, é tudu kuza, é di noti, é, é mensajen, é txoma na tilifoni, é reunion, é foi pensa na kartas, é, é un monti trabadju ki stadu nel. Ti dinheru ta podu. Des bes nu ta pensa leba água. Si ta bai kriansa, nu debe organiza-l. Ami N ka nporta, no. Mi, ami xa ben nhos gentis. Ami N ka nporta ku kuzê ki algen ta pensa. Ami N ta nporta na kel bu fidju ki sta labanta. Ami N ka sta nporta ku pai. N sa porta na bu fidju pamodi nos anos e nu bai. Anos e nu sta la ta bai pa ten un lanxi di kriansa la. Pa ten lanxi di kriansa na kel manifestason, pa kriansa bai pa es brinka es ku es, pa kriansa ten spasu, pa nu involve familia. La e ka diskoteka, la e ka bar, la e ka paródia, la e luta di un povu ki sta abandonadu pa se pai di Kabu Verdi, ki é nos governantis, di un povu ki sta ta sploradu duranti sentenas di anu, sentenas nau, duranti dizenas di anu, ah, di un povu ki sta sufri. É kel-li ki é obijetivu. Pur isu ki N ta pidi kada un di nhos ki sta ta odja live, nu debe abrasa nos fidju, nos família, nos amigu pa nu ba da rostu, pa nu bai pega mikrofoni, pa bu bai pa bu ba pâpia. É ka mi ki ta ba pâpia na manifestason. Manifestason nu ka meste pa nos di organizason pâpia, nu krê obi nhos ta pâpia, nu krê obi un algen na karinhu di roda ta pâpia, nu krê obi un mudjer di idadi ta pâpia, nu krê odja kriansa ta pâpia, nu krê odja un rumlés, un kabuverdianu rumlés ki ten prubléma di álkuol i di droga, si sta la, ki pode sta la, ki é muitu bon pa el pâpia modi ki el sta xinti pa imigranti, pa nu konxe nos rialidadi. Nu ten ki abrasa tudu. La é ka diskoteka, la é ka konkurensia, la é ka jogu Porto ku Benfika, la é vida di kabuverdianu. Es mumentu li, diáspora ten ki avansa. Diáspora sta na un país ta da ré, ta da ré. Imigranti da só ré, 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 ré. Imigranti ka ba pa frenti, imigranti bai só pa tras. E ben pa, e ben pa frenti pa stranjeru, ma dipôs e torna ba pa tras. Ba pa tras ma mental. Bu sa ta odja? Nton kuzê ki N ta fla kada un di nhos, nhos pripara ki es manifestason ki sa torna ben sai li, e ta ser más ben organizadu i pa ningen ka manda nada. Tudu algen ki sta li na live N ta pidi nhos, pa ningen ka manda nada. Kenha ki ta kenha ki ta apoia ka manda nada, nhos da dedu pa altura. N kre oia tudu mundu ki é a favor a ka manda nada. N sa spera nhos, nhos da dedu pa altura. N sa ta spera nhos manenti, nhos ba ta da dedu pa altura. Pa ningen, pa tudu algen ki sta li, ki sta li ta odja es live, ki é favor a ka manda nada, pa da dedu pa altura. Nton isu ta dimostra ki anos nu sa ta pensa na futuru di diáspora. Kabu Verdi ka pode pensa nen na futuru di Kabu Verdi kuantu más futuru di nos ki sta na diáspora. Es ka ten dimensãu. Governantis di Kabu Verdi, é ka guvernu nau, governantis total, es ka pode pensa pa diáspora. Es ka sabe kuzê ki é diáspora. Es ka vive-l. N sai di trabadju. Ai si N ka ba trabadju. N ta oi Diniz la lora. Ai bo ki sta na stranjeru, ko paga renda o mes. Oji, oji N sta na 28, dia 30 ta paga renda. Si N fla nhos kantu N ta paga renda di un spasu pikinoti, nhos ta fika boka abertu. Di nha stúdiu, di tudu kuza. Bu sabe kantu N ta paga karu? Bu sabe kantu N ta paga karu? Kantu N ta paga suguru di karu? Si djunta tudu kes la, nhos ta fla, Mo, tu, mo, si ki nhos ta vive na stranjeru. Ago, si N ka trabadja, mo N ta paga-l. Ago, N ten ki a paga karu na Kabu Verdi. Ago, imajina, bu ta poi karu na Kabu Verdi, bu ta paga suguru na Kabu Verdi, bu ta vive na Merka. Ha? Abo ta manda karu, bu ten ki sugura karu. Ami li N ta paga suguru, N ta munta nha karu. Weli, dja N pô-l. Ok, muitu bon. Dja N da marxa ré. Nho sa ta odja? Para li, N djobe-l ben. Ô N tene kanbra di frenti. Pa. Nho sa ta odja? Ok, dja N torna pô-l pa frenti. Nho sa ta odja? Nton, dja nhos odja, li N ta paga karu pa N konduzi karu. N ta poi gazulina, N ta poi tudu pa N aza karu tudu dia. Mi N ka kunpra karu pa N guarda karu. Agora, bo ta kunpra karu na stranjeru, montanha di dinheru, bu ta paga pa poi na karu, na barku, pa ba Kabu Verdi, pa ba troka papel, pa ba dadu 230 kontu i dispos pa ba paga alfandega, inda pa ba tra bu karu, pa ba sugura bu karu, agora bu ta vive na stranjeru? Gentis, governantis di Kabu Verdi ka tene juis. Es ka ten, es ka ten think tank, es ka tene juiz nau. Es ka ta pensa. Pamodi, nhos sabe pamodi? Pamodi es sta oia mo galinha o mo porku, rostu pa txon. Es es ka sabe. Es ka sabe afronta ki nu ta vive na stranjeru. Mas so ki na stranjeru nos afronta ta pagadu. Na Kabu Verdi bu afronta ou ta tomadu. Li bu ta afrontadu pa bu trabadja, pa bu ten tudu kuza, bu ta paga tudu kuza. Ma bu ta pagadu. Na Kabu Verdi bu ka ta pagadu, anos nu sa manda. Anos nu ka sa ta. Nhos obi li, algen na Kabu Verdi sta paradu ka ta faze nada. Nos imigranti nu ta manda, nu ta kobradu, nu ta matadu propi. Nha jenti, nhos sa ta odja. Anos ki ta trabadja, ki ta poi, é nos ki ta sotadu. Agora, algen ki sta dentru di Kabu Verdi ka tene nada, nada ka sa poi, ka sa produzi, nada ka ten. Pamodi es é vítima di kes algen ki sta danu ku pau. Ha? A es es ka ta dadu ku pau na Kabu Verdi, es ta fika paradu, kaladu. Abo ka pode manda un karu, bu ka pode manda un boti, bu ka pode manda nada pa Kabu Verdi. Pamodi so bu manda, ta da Uganda torna manda pa tras, pa ben pa stranjeru. Nhos ta atxa ki kel é justu? É pur isu ki N ta fla nhos, si anos ki nase na Kabu Verdi, es ta trata-nu si, nos fidju go é modi? Nhos ta ta oia razon di luta? No, mi, ami é di mai, Ami é di Ilha di Santiagu, ami é di Fogu, ami é di Brava, ami é di Son Visenti, ami é di Son Nikulau, ami é di Santu Anton, ami é di Bovista, ami é di Sal, ami é di Santiagu. I ami é di Kabu Verdi interu. Ami N konxe Kabu Verdi. N konvive ku tudu algen dentu di Kabu Verdi, di tudu ilha. N sta dadu ku pou. Ago imajina nha fidju go ki nunka poi pe na Kabu Verdi. Bu fidju ki nunka poi pe na Kabu Verdi, kuzê ku ke ta faze ku Kabu Verdi, nha jenti? N ta dizeja nhos tudu muitu boa noiti, muitu boa tardi. Kada un di nhos konpartilha es live, ki es manifestason ta ser 23 na Fransa, 24 na Mérka, má tanbe más informason. Kel é sô un apanhar ki N da nhos di fóra, purki N ka krê ben faze live pa mi N pâpia kel ki N ka debe pâpia, purki se ekipa sta trabadja, nu ten ki trabadja tudu djuntu ku mésmu mensajens, purki nu ka krê pa koiza fika distorsidu. Nhos sa ta odja? N papia di un manera un kuzinha pizadu, mas en termus di imigranti. Imigranti ka pode ser skravu mas. É ka so taxa abuziva, é skravidon. Kenha, ago, skravu ku dinheru ten? Skravu ka tinha nada, ka tomadu tudu. Ago, abo ku dinheru, abo é skravu? É pa pensa, ka? N ta dizeja nhos tudu muitu boa noiti, boa tardi. Nu ta kontinua vídiu otu dia. O mesmu mensajen. Ka manda nada. Tudu algen pa da dedu pa altura pa ka manda nada. N fitxa live. N sa spera nhos. Sobra dedu la kaba N fitxa vídiu. N kre oia nos tudu djuntu gosi li. Ka manda nada. Da dedu pa altura, sobra dedu. Pamodi kel luta li dja sta ganhadu. Es vitória dja sta ganhadu. Imigranti ki é puder di Kabu Verdi. Ka manda nada. Dedu pa altura, dedu, nhos faze-l si des. Nhos kalka, nhos da si li, nhos da si. So dedada. So dedada. N ta dizeja nhos tudu botardi, ki Deus ta bensua kada un di nhos kaza i nos família. Ki Deus ta proteje-nu di es maldison, di es dizastris ki sa ta kontise, di es tormentu, frustrason, di nos família ki sa na Kabu Verdi ta pasa txeu difikuldadis, otus ka ta pode poi kumida na méza, otus si kume ka ta, si toma un almosu ka ta pode janta, si e janta e ka ta pode toma un kafé, otus ki tene jovens, jovens tudu na dizenpregu, famílias na álkua, na droga, na prostituison, famílias mesmu ku dizórden, diskontroladu, sen rumu di bai, sen perspektiva, sen futuru, ka ten prioridadi, ka ten oportunidadi, ka ten nada. Nton ki Deus ta bensua kada un di nos, ki ta da-nu nos imigranti kel más puder ki nu pode luta pa nos família na Kabu Verdi. Kel-li ki N ta pidi Deus pa da-nu kada un di nos más korajen nes luta li, purki es luta li é spiritual, é ka karnal. É ka, nu ka meste panha pistola pa nu briga, nau. Sô ku puder di Deus. É li ki nu ta ganha-s ku vitória, ku verdadi, ku onestidadi. É li ki sta puder di imigranti. Imigranti ka ta roba se povu, imigranti ka ta maltrata se povu, ka ten divida país. Imigranti ta da família kondisons. É kel-li ki é puder di imigranti. N ta dizeja nhos tudu muitu boa noiti, muitu boa tardi. Thank you, thank you, thank you, thank you. Deus ku nos, gentis. Thank you.